wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi alena anre gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Asri Kasman, Lc. Beliau adalah Rois Syuriah PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang yang kami muliakan, kami ta'zimi para jajaran pengurus Zuriyah wa Tanfiziyah, pengurus ranting Nahdlatul Ulama se-Kecamatan Pancarijang yang baru saja dilantik, yang kami ta'zimi dan kita hormati bersama Bapak Camat Kecamatan Pancarijang dan juga Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang. Yang saya hormati seluruh jajaran pengurus, baik lembaga maupun badan otonom. Di tengah-tengah kita hadir Muslimat Nahdlatul Ulama, dan juga terkhusus kami muliakan para alim, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para orang tua kita, para imam, dan para petugas syara, terkhusus juga Bapak Babin Kamtibmas dan juga Bapak Wakapolres Kecamatan Pancarijang, Wakapolsek Pancarijang, dan juga Bapak Kepala Desa, seluruh orang tua kami, dan seluruh hadirin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus sahibul wilayah, alena gurutta Ustaz Sudarman Dauleng selaku Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancarijang beserta seluruh jajaran pengurus. Alhamdulillah, sebenarnya ini saya diultimatum untuk hadiri pelantikan sekaligus mengisi tausiah Maulidul Hasanah tentang juga peringatan Maulid. Saya baru kemarin tiba dari Jawa Timur, langsung acara tadi di Pasetangan, langsung ke sini. Jadi maghrib isya di Pasetangan, langsung ke sini. Alhamdulillah bisa dapat. Alhamdulillah, engkaki pada hadere maddepungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Acara sitongenna ipakengka yang lebih pokok iyanaritu mammaulu. Jadi, iya memang totu istilah napake tau matotta idi, Makkeda mettomi tu mammaulu. Imonri tomani tu nengka istilah maulid, makkedaki di bahasa Indonesiana. Tapi sitongenna hakikinna yang paling tepat itu memang maulud. Apa iya ko makkedaki peringatan maulud berarti nabitta iperingati. Iyami ko makkedaki peringatan maulid, wettunna iperingati. Jadi sisala. Iya ko to mabbicara wettu, apa iya tu nabitta napakketuturituiha Puang Allah Ta'ala lahir hari Senin dan wafat hari Senin. Esso Sining namate, tapi di waktu duha. Kemudian dia lahir di waktu setelah fajar. Jadi sicabekeng. Pertama sakit menjelang kematiannya, enatu esso Araba di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanatu namega tau de napake iyatu cappu Arabae. Nasaba Rabu terakhir di bulan Safar, di situ Nabi kena penyakit. Iyatona tu napake pahikmae makkeda, iyako meloko mabbura, aja muabbura esso Araba. Ale esso Kamisi atau esso Sining. Karena hari Rabu itu juga Nabi Ayub kena penyakit dan disembuhkan di hari Kamis menjelang malam Jumat itu. Jadi, iyaro tau panrita riolo nalai sejarah, kemudian dia mengambil pelajaran di dalamnya. Jadi, iyako engka peristiwa kejadian, nalai hikmana iyaro, sehingga dia itu seakan-akan makkeda dikhawatirkan kalau terulang. Nah, iyanatu nampai kongka aga-aga biasa natteang makkeda, saya ambil contoh sederhana. Saya sering ceramahkan, makkeda, iyako meki melli kendaraan, beli hari Senin. Karena hari Senin itu ditetapkan rezeki. Iyako meloki mappassikola, daftar hari Selasa. Karena ilmu itu diciptakan di hari Selasa. Makkiro. Jadi, peristiwa itu diambil pelajaran. Tapi selain itu aja takkeda maja, tidak. Pamega tau iya ko makkeda berarti iya makanja, berarti iya maja, tidak. Makanya dia mengatakan ada yang paling bagus karena memang ada nilai sejarah di dalamnya. Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi iya mammaulu'e, iya tu tomatoatta riolo mammaulu tongeng tu, nasaba yasengnge mammaulu 12 bulan. Jadi maderri mopa ya uruntu mappabbottingi, mappatetto bura, mappanre tammai, mappatetto bura, tapi bukan bulan Maulid. Tania Rabiul Awal. Jadi mahakekai mappatetto bura, mappabbottingi mappatetto bura. Mega tau makkeda maji nengka tau mammaulu na tania uleng maulu. Iya metto ko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta memetti peringati, berarti sepanjang tahun tu, tania ulenna, taunna. Iyako taunna, 360 esso, 12 uleng iperingati. Makanya, nalai simpelna tomatoa riolo dari mengambil dari pelajaran para ulama. Pekko carana? Mabbarasanjiwi. Sininna jama-jamanna napammulaie, mabbarasanji tu. Apalagi menre ase baru, manre ase baru, mabbarasanji. De missengngi okko bulo de naga kapang. Nomor saja, Pak Desa. Alhamdulillah. Mahakekai mabbarasanji. Lette bola baru mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji. Magi na barasanji? Iya barasanjiewe kitta sejarah, tapi ilalenna menceritakan kisahnya Rasulullah. Magi nibaca iyaro? Ilalenna engka salawa, termasuk mahalul qiyam. Iyako engka tau makkeda dega dasarna, enroi mala dasar tau panritae nabaca kitta barasanjie. Engka pendapa'na alena pangulutta Abu Hanifah biasa ubaca, okko kitta'e makkeda, narekko engka tau panrita iteppu asenna ri siddie onrong, maka iyatu onrongnge ko tu onrongnge napaturu barakka'e Puang Allah Ta'ala. Ketika ada nama waliullah atau orang-orang soleh yang disebut, nasaba al ulama warasatul anbiya, iyatu ulamae pawarisi'na nabie. Iyako muteppui asenna iyatu tauwe, maka itu akan datang keberkahan. Na dena gaga tau mappunnai barakka mengalahkan barakka'na Nabitta. Maka ketika disebut namanya Rasulullah, maka pasti di tempat itu turun berkah. Makanya ko mabbarasanji tauwe, pasti tetap asenna Nabitta. Dan juga bersolawat, maka di tempat itu diisi atau terdapat keberkahan. Nah, aga yaseng barakka de napita. Yasengnge barakka weddinni irasa. Yang paling gampang, yako rasakan makkedaki, tappa makkedaki anre. Iya to mabbicara anre jolo. Iyako engka bali bolata mannasu bale, nabawangngi lao bolata, nappa yanre, malunra ga? Kega makanja yanre ko tauwe palenna iya ku idi makkibua? Biasa bale loppo inasu, dena malunra mana yanre. Magi bali bolae mannasu, iyatona paccukkana mabolong. Iyatona buru nasu balena, tapi malunra yanre. Karena di dalamnya ada berkah, karena orang yang mengantar makanan untuk dia sedekahkan dalam perjalanan itu didoakan oleh para malaikat. Nasaba engka barakka'na sehingga irasa iyatu anrewe malunra. Jadi iyatu ko barakka irasami. Ini baru saya bicara makanan. Iyatosi narekko bola mabbarakka, maitennattu pappeneddingnge monroiwi. Maka iyatu Nabitta, ini kita sudah masuk sedikit ke maulid. Iyatu Nabitta natagur'i sahaba'e, bukan karena tidak sholat, bukan karena tidak mengaji. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Itu ditegur. Kenroi napau Nabitta iya haddesae, okko masigi'e. Makkeda Nabitta, "Aja mupancajiki buru longi bolamu. Nasaba iyatu tau massempajangnge naturungi malaeka. Iyatu tau mangajie naturungi malaeka. Na iyako okkomi bang masigi'e massempajang, okkomi masigi'e mangaji, berarti masigi'e mi nonroi malaeka, de nonroi bolata." Makanya iyatu sempajang sunna'e naanjurkangi Nabitta dibawa pulang ke rumah. Nasaba magai? Supaya engka barakka okko bolae. Tapahanni? Makanya sholat sunnah lebih afdol kalau dikerjakan di rumah. Adapun sholat wajib, silakan kerjakan di masjid. Tapi aja nokko maneng masigi'e taro sempajangnge. Nasaba iyaro bolae melo tiliseri barakka. Makanya makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangiwi bolamu, liseri cahaya bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Jadi, makkitu kuncinna, Pak, Bu. Jadi, iyaro bolae meliseri barakka. Nasaba iyako engka barakka okko bolae, toli matenna pappeneddingnge monroiwi. Iya nengka bola de namatenna pappeneddingnge monro, ai bola masala-sala iyatu. Ko de namasetang-setangeng. Nangka bola, ko menre te koro de name matinro matanna. Iya. Engka tau, Pak, makkibua bola maka raja de nulle monroiwi toli tasseleng-seleng, mabela barakka iyatu. Iya. De natennang. Tapi namo bola-bola biccu mi narekko engka barakka'na, insyaallah. Nasaba iyatu malaeka'e dua versi ulama. Dua versi. De namareka poda duaki. Engka tau panrita makkada, iyako to massikkiri, to massempajang, to mangaji, itu malaikat turun bersaf-saf. Tapi iyako pajaki massikkiri, de iyatu malaeka'e, tuli monro ko tu. Dia tidak pulang. Engka to makkada kembali. Tapi iyako kita pakai rasa. Magi ko to tama masigi'e namacakke pappeneddingnge. Lembut. Iyako makkadaki rewe'i malaeka'e ko to pura massempajang massikkiri, berarti tidak ada kelembutan ketika kita masuk ke dalam masjid. Tapi magi dirasa. Iyatu ampai, iyako polei malaeka'e, saya pernah diajari itu di tarekat tentang hawa malaikat. Makkeda gurutta, Senur biasa podanga makkeda, iyatu na malaeka'e nantara tokki untuk bisa tidur. Iya. Makanya ko maccarame te na to magampang cakkaruddu malaeka tu tania setang. Iya. Iya. Tidak selamanya setan. Iya. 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 Magai, saya dulu tidak sepakat, tapi lama-kelamaan saya itu mulai yakin betul bahwa iyana pallebbangnge gurutta itu benar. Magai, makie. Ini saya harus luruskan dulu. Iyaro ibellisi, itu setan, narekko purani baca ayat kursi, itu sudah benteng. Bahkan Abu Hurairah kan ipagguruki ibellisi, makkeda, "Iyako mubaca mui ayat kursi, nappa mututu pintummu, de ulle tembus iyatu." Berarti orang sebenarnya membaca ayat kursi itu sudah benteng. Tapi magi makkedaki, magi to cakkaruddu mopa. Itu bukan lagi setan, tapi itu adalah malaikat. Apa iyatu malaika'e meresonansi kalbu, napangaruhi atie sehingga kita mudah tertidur. Makanya kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa je tellu lampa sigaru-garu ni barisi, kada kega je barisi awano na iye. Kenapa? Karena itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri makkomui paccenne bilang-bilangnge taddenna bawang. Itu hawa malaikat, itu bukan setan. Karena orang yang berzikir itu dikelilingi oleh malaikat. Kemudian yang ketiga, kega wettu, narekko Juma'i, menre'i pakkatobba ko mimbara'e. Oh, nappani. Degaga. Biasa galullu mataena deje na melo. Kenapa? Karena itu disebutkan dalam hadis, ketika khatib sudah masuk ke dalam masjid dan naik ke mimbar, itu malaikat yang ada di depan itu bersaf-saf itu masuk ke dalam. Cuma demi nirita, tapi itu yang mempengaruhi supaya kita mudah tidur. Makanya benar sebenarnya itu Nabitta nasuroki meringankan, memendekkan khutbah supaya jamaah tidak tersiksa. Paponcoki katobbae, nappa malampei sempajangnge. Jadi, biasa ubaca katobbana Nabitta, degaga dapi 7 menne. Degaga. Jadi, kalau kita buka, bisa kita lacak itu. Karena itu kan ada sekarang. Bisa kita buka semua. Iya ko tabaca iya tu katobbana Nabitta lettu cappu, paling panjang itu 6,5 menit. Iyanaro katobbana Nabitta paling malampe. Engka lalo katobbana Nabitta, 4mi menne. Iya nengka pakkatobba 4mi menne, namatinro mopi tau patinro tonga iya tu. Iya. Makanya lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Tapi maderriki idi makkada aga tona ji ipallebbakko, 4mi menne. Aga naipau? Ya kan begitu. Sebenarnya khutbah itu memang hakikatnya bukan pada nasihatnya yang paling pokok, tapi pada ibadahnya. Jadi nomor dua mi itu nasihat yang paling pokok di situ pesan takwanya. Jadi, iya ko to mabbicara pokok, ko to makkeda kegae pokok, oko tu, nasaba fungsi sholat Jumat itu luar biasa, Pak. Jadi, maderri kaca makkeda engka toji aga-aga. Pada ko makkeda Nabitta, iya tu sempajang Jumae passelle hajjinna tau kasi-asie. Magani kira-kira. Makkeda passelle hajjinna tau kasi-asie to. Jadi iyaro tau sogie ka rogini. Apa ciceng mi lao haji paling sitaung. Occo salama toi bettuanna. Iya ko anteriwi 5 taung, 10 taung, apalagi ko Sidrap. Siagani makkokko apa ko, 30 taung. 30 taung lebbi nappa wedding menre. Ko tau sogi, iya ko tau kasi-asi manyameng, iyana Juma lolongeng siappala haji. Jadi mestinna millau doangngi na to kasi-asi. Iya, ko to mabbicara pahala. Kega meta lellung. Appalagga tapi mega to tu tau kasi-asi maborro. Tega to kasi-asi de nalo majjuma. Aega. Iya, tidak tinasa gurutta tau kasi-asi maborro lo injo nalena to na cappu okko lino de to na gaga na soroseng. Tau kunru ladda tonga iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi makkeda idi tau kasi-asie. Nasaba engkai taroangengngi ibadah sholat Jumatnya adalah pengganti haji. Tapi de nalolongengngi tau sogi ero, tau kasi-asie. Iya ko to melo millau doang, illau doanni tancaji tau kasi-asi. Iya, yang kedua tau kasi-asi, engka to tu kanjana. Magai? De namettai paressa. Ale gurutta, iya ko sulara puru mi mappunnai nasandu-handu, nappai mangolo nakkeda malaikae, "Terru do tama dessa kadagi tanaya ku iko." Iya. Dena mega pakkutanana. Itu. Iya ko mega ladde warampara, la haula wala quwata illa billah. Mega ladde jabatan Muhammad. Iya. Iya, yakkatenni manenni jabatangnge. Iyala toni ketua, iyala toni panasehai, jemmu manengngi matu. Iya. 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 Ada engka dua tellu tau panrita besok tanai, Pak. Memang ndak mau mengambil jabatan itu. Tapi engka to tau panrita mengambil jabatan. Makkeda magai nasedde. Iyako tau masala makkatenniwi tu masolangngi. Pada Imam Tasyafi wettunna magguru okko alena pangulutta Imam Malik. Maddiskusi siba Imam Malik. Jaji ri Imam Malik kan to sogi. Iya. Jadi makkeda engka to tu Sofyan As-Sauri. Wettunna lao Imam Tasyafi okko remite, manengka je tau mabbila dui okko yase'na mejangnge. Ulama iya he. Tau panrita loppo ku yase'na mejangnge nabila duina. Nappa nala ulawenna najiji ko yase'na mejangnge, ko ruang tamue. Iya kapang ko idi mite makkeda tau panrita moga je iya. Manengka je tau mabbila dui pada tau halasae. Itu mana? Iya tu biasa tau ko mabbila dui ki laleng kamarana iya kalena engka tamunna, ki olona tamunna. Ketika diprotes aga naseng. Iya waramparangnge ko tau madeceng makkatenniwi, mabbarakka itu. Tapi iya ko tau masala makkatenniwi, masala itu. Kan makkiro, Pak. Iya. Iyanatu ampai Syekh Yusuf Qaradawi napalaba itarima sumbanganna paboto. Nakkeda nengka paboto massumbang alai, tarimai. Tapi passalai aja ni passiddi okko sumbangangnge patama maneng. Oki okoro makkeda sumbanganna pabotoe. Itu. Aga makkeda kega iyana de mualai napakei boto, nappa ditambah dosana. Nallianni anu masala, tattamba si dosana, nalliangngi minuman keras, nainungngi, natannia cadiddinna minung, molli topa tau. Tattamba si dosana, boto ina dega tau boto ko cadiddinna, pasti molli tau, jadi pele mega dosana. Niga nassabari, apa iko de mualai dina, jaji alai dina supaya de nabotorengngi. Maka dikira-kira, makkiro kega naipake, wala engka tu pake iyaro, tapi makkeda, aja mpatama ko masigi e, iya ko mabbangu WC ko, tini lokoro. Battai, ko niro, cocok ni tu. Pa, ko ni ana tu mubangun, palla, tini lokoro. Manara, ko narumbawa. Jangan masukkan ke dalam masjid. Jadi, madupa-dupa, tapi pendapat ulama mi ya, pikkina iya he. Ena tu ampai pada iya jama-jamatta mammaulu e. Engka tu tau de nammaulu, tapi de toga tau bulo, Ustaz, di. Toga mammaulu manammo tau bulo e, di. Mammaulu mana ya mammaulu e. Maki e. Iyako engka tau de nammaulu, aja tapasalai. Cocok tu, cocok. Apa iya tu dasar napake makkeda iya mauli ewe perbuatan bid'ah. Aja tapasalai. Bid'ah. Jadi, iya ko laowi mammaulu tu tau tama ranaka itu. De na cocok. Jadi, iya nengka tau de nammaulu nayakini makkeda maulid ini adalah bid'ah dan semua bid'ah itu kesesatan dan orang yang sesat pasti masuk neraka. Aja lalo tolli lao mammaulu, apa tama itu ranaka ko lai mammaulu. Iya. Tapoda bani makkeda mammaulu ki, ko makkeda de, tama ranaka to mammaulu, aja na tolli. Iya tosi tu tau loe mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Jadi iya tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu ko suru monri. Iya, ko meloki sibawa tapoji nabitta. Iya, salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. To mario nadapi wettu jejengenna nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessa kada madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Pada kongka anakta na depa na manessa iya anakta maka jaji mancaji ustaz ka matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, wah, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoewe jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga na to mario, apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iyatu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenro di siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja iyanatu ya ampe Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibbua makkuae, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napake dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara maulid takkibbu aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhanan fakada sababan likirati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan likiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang, Pu Katte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pu Katte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana ko tu kampong, iya tu molli. Nasaba maga, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite kare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Kongka gaga mupigau syukuran.